25. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mga tugang, eskaramusa na sa DCGB! Eskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Mga tugang Marina, hapon po sa kabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa Iskaramusa ngunya na weekend. Petsa 5 na kan Disyembre 2020. 20 aldaw na sana. Christmas time. Christmas Day. Inapungunan sa Endong Keri Bagararay sa Radio Edwin Peralta po. Magsarabay-sabay kita digi sa alipot na programang ini. Mareray ang panahon tangon yan. Mainit-init. Nakapamalaybay na gawid ka mo. Tama-tama, mag-apong ki araw kayo ng init. Sigurado ng mamaraan na linabahan. Si Ronald Baldo sisibot ki Samo-Samo. May piga-anap dyan sa mapa. Ngayon hanggang nako ko. Nangyari sa Gagol. O sa Google. Sige, so dara-diretso kita kan sa tuyang mga pag-restorya ngunya na pagkapon ini. Bago kita magpadagos, may ipanadara sa kuhidiging greetings. So, dyan sa Barangay 23, Kasusaro, napaapit ako tayo Baldo. Nga niya ako, makami rin da lamang. Kunya, ano ning, ano ito? Turon, Buda Ginamos. Tamang-tamang niya ako. Puwerte niyo, may init pa so Turon. Yan. Pili na nga tabi, sir, makibati kay, ano? Kay mama ngaya. Ako dahil may surat mo na. O ni. Happy listening da kay Edina Liaser Murauda dyan sa Barangay San Rafael, Pilar, Sorsogon. Edina Liaser Murauda kan San Rafael, Pilar, Sorsogon. Maray na akong tabi. Sabi ka itong nagtao kaning surat. Ara mga sir, di man ki ibang pigdadangog ngaya duman sa lugar nila, kundi ngaya DCGB. Ining San Rafael na ini, mabalyo ka pa ki dagat. Ayan. DCGB siya nananggad ngaya ang pigmamati. Duman niya sa lugar mi. Kaya, pirmi nga nakatutok si mama niya, Edina Liaser Murauda. Maray na pong tabi. Salamat po sa padagos na pag-antabay. And like manner, uniman, may napurot na ID, tabi, yan. Okay. ID ini ni Josephine Ricaccio. Madam Josephine Ricaccio, Candunsol District Hospital. Susay mo tabing ID. Yaong po digdi sa Radio DCGB may nakapuro tabi. Provincial Government of Sorsogon, Josephine M. Ricaccio, Candunsol District Hospital. Susay mo tabing ID, yaon po digdi sa estasyon. Makikuan na lang tabi anytime during office hours. Okay? O sige tabi. Bueno, diretso na kitakan sa tuyang mga pag-restorya. Nareparo ta dyan happy.
na yan ang happy daw kita sa Christmas o garong mapagaladi. Pero nariparo ta dyan sa luwas tabi, it seems na garong balik sa normal ang sitwasyon. Garong nalilingawa na sa minimum health protocols na ipinapasunod kan gobyerno. Dahil na naobserbaran ang physical distancing. Although, may mga face mask, pero ang pag-urumol-umol, yaon manggiraray na. Maili mo sa mga malls, suro-sua na. Sa ibang mga place of convergence, araw man kayan. Sa simbahan, medyo alugak pa. Nagsisirimba. Naka-face mask, iba naka-face shield, pero may distansya pa man garayon. Pero pag abot kan misa di Gallo, indasan ako na ang sistema. Pag misa di Gallo, so early morning mass, talagang suro pa'y ang tawod yan. Pero, observe mo naman gano'n, so limitasyon sa laog kang simbahan. Kung perang porsyento sana. Pero sa luwas kang simbahan, iyo mas dakol na madangog, maatindir sa misa. Ano rumul-umol kayan, tamadiklong paman ngaya, yaon permi yan. Sabi baga nga ni kan DOH, dahil kita makasiguro mo na. Nakuha mo? Dahil mo na kita makasiguro. Dahil pang kasiguruhan kung noarin maabot ang bakuna. Sabi ka ni Bangani kay Baldo, di mo ako naniniwala sa COVID? Garong yung i-exaggerate man sa nangyaka ni ba? Inda sana. May nakauron ako RB na nag-positive. Pero after 2 weeks na quarantine, nakaluwas na. Sabi ko, sa laukan quarantine facility, ano ang pigigibo nindo? Kain tulog na ya. Ano niya ako, may bulong na pigtatao sa indo? Na ipamambagang niya kibulong? Yun niya ako, iba ng nano niya ako ang pigtatao sa indo? Vitamin C. Prutas. Asin iba pa. Batag ngaya, oranges, o kung ano. Pero niya ako, di man kibulong. Wala man niya, kalay pa man kibulong talaga. Mahalig mo ng sistema niya. Ay nga kasi bago nag-ururong kami kan mga paggariba. Para pala niya ako ang sistema. Kung sisipon ka, may abo ka. Ascorbic acid, vitamin B complex. Tapos ano pa? Iyo yan ang kaipuan, mapakusog ang immune system mo. Iyo masarap po lang niya yan. Tibaga niya ako, nata, igwa nakibulong sa COVID. Ibang baga. Kaya maliwalayaan na immune system mo, tatamaan ka kay mga simptomas kayan. Kaya, ilungon nindo digdi sa tuya, dyan sa, lalo na ta tinurusan na so restriction, pwede na magralaog sa mall. Pero sa mga minor, dahil pa pwede. Depende sa LGU kung pwede na. Namarasad-pasad na sa laog kan mall. At kung baga, garo naman sinda perang bulan ng nakakulong ka sa kwarto, sa arong mo. Mapawuto na baga. So, might as well
magtagaluwas-luwas man lamang. Pero, yung nga na iyan, na dapat obserbaran kimaray ang mga protocol na yan. Otherwise, lalo nang unya na magpapasko, ilingon nindo duman sa Divisoria. Garong daina, Taybaldo. Durukutan na sa mga tao dumata na mamarakal. Oo. Na kumusta ka duman sa Divisoria? Nakulunong kinamamarakal. Iba-ibang kamot ang minakapot sa mga gubing, sa mga kawatan, etc. Pagkakapot ka, di ba? Makapot ka man. Nakapot man si iba. Tapos, ano mo sa dungo mo. Ipapahid mo sa dungo mo. Kumusta ka? Ay, digdi sa tuya, yuman, naobserbaran ko man dyan sa sentro. Arag naman kaya ng sitwasyon. Likay-likay sa natabi, tadipisil na ang panahon. Nga po, mara na itong magtagali kay Manggararay. Nganing, mamintinda na bata, dahil naman kitaki nagpa-positive ngunyan. So far, abot na ng madagdagan. Yang problema kay ni sumauruli. Ali sa Manila. Ano naman ang sistema kay ni? Bako? Iyan. Diyan sa mga checkpoint, medyo wala ugak na. Pag bada na manggayo pig check kung ano ang mga lunad diyan sa van o kung ano pa man. Iyo pagata difficile na. Okay? O sige. Yung una tabi, sa tuyang dit na pag-resto digi warning so na lamang sa mga parantabay tanganing masiguro ta na dahil na magdakol ang kaso bataan sabi 2021 pa pwedeng available ang bakuna pero not all ang pwedeng bakunahan and sabi dahil man piperiton na magpabakuna so abo di da sumuya sana pero ano may bayad iyan na po may siyente ang mga nosaro okay? Sige, mabalos tabi. Patapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19, kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at